Tartu Ülikooli töötajad tegelevad näiliselt kaugete ajalises ja ruumilises mõttes asjadega, uurivad kuud, keeleteadust, semiootikat. Tegelikult meie töö keskmes on noored inimesed, me panustame inimestesse. Ja ma arvan, et ka Tartu linnal läheb hästi, kui Tartu linn oma tegevuse keskpunkti paneb tartlased, inimesed nendesse panustamisel. Tartus sai nüüd uus Vabaduse sild valmis, väga meeldiv, Eesti ajal juba ehitatud ja korralikult välja ehitatud, kaua ehitatud. Südalinnas nüüd peaks sildu küll olema, kuigi Tartu liikluse jaoks võib-olla olulisem oleks just selle Aartla ristmikul silla väljaehitamine, mis Ihaste linnaosa tooks ka siin Võru maanteega kokku. Ja see oleks võib-olla kõige olulisem, et vähendada liiklust südalinnas just transiittransporti osas. Tartu käib kaasas Tartu vaim ja noored. Noored on Tartu kõige suurem väärtus ja kõige võimsam potentsiaal, mida arendada ja avardada. Mina olen üks neist noortest, kes Tartus on oma ala leidnud, arendan õpetajakoolitust ja seisan selle eest, et noored õpetajad tooksid kooli tööle. Paljud teised noored on leidnud ka oma ala, millest nad on tugevad, millest nad on head, mida nad tahavad arendada, millest annavad Eesti ühiskonnas lisaväärtust. Noored on Tartu jaoks kõige tähtsam. Nende potentsiaal tuleb avardada, neil tuleb luua parim keskkond, nad saaksid siin õppida, töötada ja kasvada ja tulevikus ka oma pere luua. Kui räägitakse, et parim majanduspoliitika on hariduspoliitika, siis parim investeering on kindlasti investeering noortesse. Tartus on aeg teha investeering noortesse, kes julgevad öelda, et nemad on valmis vastutama ja Tartu tulevikku kaasa aitama, et meil kõigil oleks siin hea elada. Mis on Eesti jaoks tähtis? See, et meil jätkaks lapsi ja jätkaks Eestis inimesi. Selleks peaks olema kõrgkoolidel õppijaid, põhikoolist mitte keegi välja langema ja lasteaiad peaksid olema lapsi täis. Mina tahaksin, et Tartu eesmärk oleks, et meie põhikoolidest ei kukuks välja mitte ükski üliõpilane. Siis oleksime me tõeliselt heade mõtete linn, heade laste ja tulevikus edukate täiskasvanutega. Kui väärtustada rohkem kutseharidust, oleks meil võimalus rohkem valida paremaid spetsialiste ja läbi heade spetsialistide suuta teha ka kvaliteetsemat tööd. Minu eesmärk on see, et elanikkonna hambad oleksid terved ja seda tuleb alustada juba lapseeast. Ja kuna praegusel ajal on elanikel raskusi rahaliste vahenditega ja haigekassa on jätnud täiskasvanud elanikkonna ilma kompenseerimata, siis ma tahaksin loota, et järgnevatel aastatel see muutub, et me saaksime nii nagu teised Euroopa riigid, kelledel umbes 40–20% riik tasub kompenseerib hammaste ravi. Samuti pensionäride proteesimine. Ka pensionärid vajavad tänaval käimisel võimalust naeratada. Ja sotsiaalabi korras peaks olema võimalik ka igal piirkonnal, linnal, malevil, maakonnal oma pensionäre toetada selleks, et nendel oleksid hambad terved.
Tartu väljavaated on Eestis jällegi tõusmas seoses sellega, et viimase aja kriisisündmused on selgelt näidanud, et me peame suutma toota asju, mida on võimalik maailmas müüa ja on näidanud seda, et need asjad peavad olema rohkem tehtud mõistusega kui kätega, käsi on ka muidugi tarvis. Ja kui me küsime, mis linn see Eestis on, kuhu mõistus on rohkem kontsentreeritud ja kus seda laadi poliitika rohkem väljavaateid on, siis see kindlasti on Tartu. Tartu on meie kõigi kodulinn. Tartu on väga armas ja hubane linn, parajalt suur ja parajalt väike. Seda linna peab lihtsalt õigesti juhtima. Seda peab juhtima nii, et juhid oleksid ausad, teeksid õigeid tegusid ja arvestaksid tulevikku. Mitte ainult tänast päeva või poliitilist kõva. Linna avatuse tagab hea lennu, rongi ja bussiühendus. Homne Tartu peab olema tänasest rohkem avatud teadusele ja ettevõtlusele. Selline lähenemine tagab kõigile tartlastele töökoha ka kõige globaalsema majanduslangusega. Aktiivne ettevõtlus ja teadustegevus on alus ka hea elukeskkonna tekkimiseks. Areng on meie endi kätes. Ärgem laskem seda lihtsalt peopesa vahelt tibiseda.